Suara aneh dari bawah tanah. Wow, ini monster besar. Sayang. Itu ayah. Kau di sana, sayang? Oh, bermain-main dengan toilet lagi. Tidak, aku tidak melakukannya. Oh, ayo. Saatnya tidur. Ayah, suara apa itu? Siapa itu malam-malam begini? Itu hantu! Apa yang terjadi? Ada hantu di dalam gedung. Tidak ada hantu di dunia ini, Dobby. Ayo kita lihat. Siapa yang berpura-pura jadi hantu? Pergilah! Tolong! Ternyata hanya kerbau. Itu sama sekali tidak lucu. Maaf, kami tidak bermaksud begitu. Kami mendengar suara aneh. Itu sangat menakutkan. Itu suaranya. Dobby, ayo ke sana. Ini rumah kerbau. Ayo kita masuk ke dalam. Sebelah sana. Suaranya dari sini. Dan di sini. Apa suaranya bergerak? Aku menemukannya. Bau apa itu? Kedengarannya seperti berasal dari pipa. Guk, aku Papion. Papion, kami butuh bantuanmu. Aku mengerti. Papion selalu punya cara. Kepala polisi Labrador. Apa yang bisa ku bantu? Ada sesuatu di dalam pipa. Aku ingin kau mencarinya di sana. Baiklah. Ini Little Pacerku. Little Pacer tidak takut kotor dan bekerja keras. Ini akan sangat membantu. Ada begitu banyak benda yang tersangkut di pipa. Hei, lihat, ada yang bergerak. Ayo ikuti. Tidak masalah. Ayo. Dapat. Dia
kejar! Dia ke saluran pembuangan. Ayo, kita turun ke bawah. Sekarang Little Peser. Aduh, ini bau. Ikan? Ini ikanku. Bagaimana bisa sampai di sini? Maafkan aku menjatuhkannya di toilet saat bermain di kamar mandi. Oh, astaga. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, toilet bukanlah mainan. Toilet terhubung ke pipa saluran pembuangan, dan ada banyak benda kotor di dalam pipa. Jadi jangan bermain-main dengan air di dalam toilet, dan jangan membuang sesuatu ke dalamnya. Hal itu akan menyumbat toilet dan menyebabkan masalah besar. Penutup lubang got yang berbahaya. 3 anak kecil. Melompat dan bersenang-senang. Halo. Kau di mana? Aku. Kelinci kecil, kau di mana? Au, sakitnya. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, kelinci kecil menghilang. Kami tidak bisa menemukannya dimanapun. Tolong bantu kami. Jangan khawatir anak-anak, kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador, kami sedang bermain dengan kelinci di sini dan tiba-tiba dia menghilang. Aku sangat takut. Jangan khawatir, kita akan menemukan kelinci kecil itu. Benar. Tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Jejak kaki hanya terdapat di penutup lubang got. Hei anak-anak, permainan apa yang baru saja kalian mainkan? Melompat di penutup lubang got. Menyenangkan sekali. Hei berhenti! Melompat di penutup lubang got bisa berbahaya. Hati-hati! Dobby! Bau sekali. Lihat ini. Itu pita kelinci kecil. Jangan mendekati lubang got. Aku akan turun untuk membantu petugas Dobby menemukan kelinci kecil. Di sini bau. Jalan ini ditutup. Kelinci kecil pasti lewat sini. Seseorang tolong aku. Terowongannya terbagi di sini. Kita harus kemana? Aku dengarkan dulu. Ke sana. Tidak, jauh dariku.
Pergilah, pergilah. Polisi Labrador. Jangan khawatir, kelinci kecil. Kami akan mengeluarkanmu dari sini. Oh tidak, air limbah masuk ke sini. Ayo lari! Airnya bergerak dengan sangat cepat. Dobby, gunakan papan itu. Lompat sekarang! Anak-anak, ingat, jangan pernah melompat di penutup lubang got lagi. Itu bisa sangat berbahaya. Sangat menakutkan di bawah sana. Kami tidak akan pernah melakukannya lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, jangan menginjak penutup lubang got di jalan dan jauhilah saat berjalan. Kau mungkin jatuh dan terluka jika menginjak penutup lubang got yang rusak atau aus. Selain itu, pipa saluran pembuangan yang rumit, gas berbahaya, air limbah, kecoa, dan tikus di bawah lubang got akan menyulitkanmu untuk keluar kembali. Woof! Manusia jubah super. Menjaga keamanan hutan demi keadilan. Ha! Akulah manusia jubah super. Wow, kau hebat. Perhatian untuk semua warga. Ada pencuri yang berkeliaran, menggali terowongan dan mencuri barang. Jika kalian menemukan petunjuk tentang tersangka, harap hubungi kami. Ini sangat menakutkan. Jangan khawatir, aku akan menjauhkan orang jahat itu dengan serangan jubahku. Tidak ada orang di sini. Ini kesempatanku. Pencurian tadi di TV. Ini serangan jubahku. Ho ho ho. Ha! Aduh. Hei! Haha, lihat. Bahkan pencuri itu takut padaku. Berhenti di sana. Huh. Tunggu, berhenti. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, pencuri penggali terowongan ada di sini. Apa? Kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador, kakakku pergi mengejar pencuri itu. Apa? Dia mungkin dalam bahaya. Ayo cari dia sekarang. Cepat. Aduh! Berhenti di sana. Tolong! Biarkan aku pergi, tolong. Aku akan memberimu semua hartaku. Ini, ambil semuanya. Hahaha. Manusia jubah super mengalahkan pencuri terowongan. Ya ampun, dia hanya anak kecil. Hah, aku manusia jubah super. Serangan jubah. Ya! Serangan jubah. Kau
Kau berani menipuku ya? Kepala polisi Labrador. Tidak apa-apa, kau aman sekarang. Berhenti! Ya, berhenti kau! Berhenti! Hei, berhenti kau sekarang! Hah, jalan buntu. Kau tidak punya tempat untuk lari. Oh, tidak. Haha. Jali. Kau tidak akan pernah bisa menangkapku. Aduh, panas sekali. Aduh. Au. Berhenti! Gali dan gali. Gali. Oh tidak, dia berhasil lolos. Rasakan ini. Ya ampun, dia curang sekali. Hah, aku punya ide. Bom bau Dobby. Kau pikir kau bisa menangkapku? Tidak mungkin. Bau apa ini? Oh, baunya. Kena kau. Tidak ada yang bisa lari dariku. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, jika bertemu dengan orang jahat, jangan panik. Dan jangan mencoba untuk pamer dan menjadi pahlawan. Jangan pernah mencoba melawan mereka. Tetap tenang dan jauhi mereka. Dan jangan lupa minta bantuan orang tua atau polisi. Ingat itu baik-baik ya. Rumah berhantu. Ini sangat menakutkan, Quack. Apa kita benar-benar masuk ke dalam? Tentu saja. Kita petualang pemberani. Ayo, ikuti aku. Ayo. Quack! Hantu! Kucing kecil sudah diculik oleh hantu. Anak-anak, jangan takut. Tidak ada yang namanya hantu. Tapi kami lihat dengan mata kepala sendiri. Tolong selamatkan kucing kecil. Jangan khawatir, kami akan menemukannya. Kucing kecil, kucing kecil.
Kucing kecil. Itu papan kayu. Ayo, kita ke atas. Ayo. Ini lentera. Apa itu? Mereka tidak mungkin hantu. Ya. Wata. Haya. Oh. Oh, Dobby, aku tahu apa yang terjadi. Hantu yang dilihat anak-anak adalah bayangan mereka sendiri. Hah? Itu bayanganku sendiri. Aku tahu itu. Tidak ada yang bisa membuatku takut. Laba-laba. Dobby! Dobby! Dobby, apa yang terjadi? Kucing kecil? Aku menemukan kucing kecil. Bagus, ayo bantu dia. Kepala polisi Labrador. Aku kira aku tidak akan pernah bisa keluar lagi. Oh tidak, rumah ini akan runtuh. Ayo keluar dari sini. Kita terjebak di sini. Ada jalan keluar, ikuti aku. Itu menakutkan sekali. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, jangan pernah bermain-main di rumah kosong. Karena di dalam gelap, kau mungkin saja jatuh dan terluka. Dan jika rumah runtuh saat kau ada di dalam, kau mungkin akan terkubur di bawah puing-puing. Jadi jangan pernah masuk ke dalamnya meskipun penasaran. Polisi mengejar serigala jahat besar. Ayo pergi. Kakak, ini sangat berkabut. Kurasa kita harus pulang. Tidak, aku harus terus berkendara. Kakak, tunggu. Tidak ada yang bisa melihat apa yang kulakukan. Aku suka hari berkabut. Itu serigala. Hei, berhenti di sana. Kakak, kakak. Kakak, seseorang, tolong. Monyet kecil, apa yang terjadi? Kepala polisi Labrador, seseorang menculik kakakku. Hah? Mereka ke arah mana? Ke arah sana. Kau jangan khawatir. Ayo, kita ke sana.
Jalannya terbelah di sini. Kakak, kau di mana? Awas! Berhenti! Apa itu tadi? Dan apa itu? Dan apa itu? Dan apa itu? Kalian baik-baik saja? Kami baik-baik saja. Aku tidak bisa melihat dengan baik di hari-hari berkabut. Aku tidak bisa melihat dengan baik. Aku melihat serigala mengendarai sepeda dengan seorang anak di belakangnya. Dan terlihat sangat berbahaya. Itu terlihat sangat berbahaya. Seharusnya kita tidak keluar di hari seperti ini. Benar, kita seharusnya tidak keluar. Tunggu. Kalian bilang melihat serigala? Ya, di sana. Ayo ke sana. Ayo pergi serigala besar. Ayo pergi serigala besar. Diam. Polisi tidak boleh mendengarmu. Hei serigala! Berhenti! Oh tidak, polisi. Berhenti! Hei! Oh tidak, berhenti! Serigala! Ini jalan menurun. Berhenti! Ada tebing di depan! Lihatlah ke depan! Hah, kau bohong. Hei serigala! Tidak ada yang bisa kabur dariku! Hei! Tolong, tolong, seseorang tolong aku. Aku benci hari berkabut. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, sulit untuk melihatmu pada hari-hari berkabut. Itu berarti kecelakaan lalu lintas bisa terjadi dengan mudah. Selain itu, pada hari berkabut, tetaplah berada di dalam rumah. Karena itu demi keselamatan dan kesehatan kalian. Ingat ini baik-baik ya. Hantu di tengah malam. Ibu! Ada apa? Aku lihat hantu. Jangan takut sayang, ibu ada di sini. Di mana kakakmu? Hantu pasti menculik kakak. Hantu? Hai, aku... Kepala polisi Labrador, anakku menghilang. Tolong bantu aku menemukannya. Hantu sudah menculiknya.
Hantu? Jangan khawatir, kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador, putriku sedang tidur di kamar ini. Dan tiba-tiba saja dia menghilang. Hantu itu pasti membawanya. Hei nak, dengar ya, tidak ada yang namanya hantu. Tapi aku melihatnya. Dia putih dan matanya cerah dan hijau. Itu menakutkan. Kepala polisi Labrador, tolong selamatkan putriku. Jangan khawatir, tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Ayo kita cari di kamar kakak monyet dulu. Foto ini adalah kakak monyet. Hanya ada jejak kaki anak-anak di ambang jendela. Dan tidak ada tanda-tanda jendela dibuka dengan paksa. Aku rasa dia tidak diculik oleh siapapun. Jadi tidak ada hantu? Ini kopi. Kopi? Hantu! Lari! Hantunya datang! Siapa di sana? Iya. Mereka kunang-kunang. Itu dia. Berhenti di sana. Aku akan menangkapmu. Webek, itu hantu. Hantu! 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 Hantu, itu hantu. Hantu! Kepala polisi Labrador, hantu baru saja menjatuhkan ini. Pita dan ikat kepala yang berkedip. Aku tahu apa itu. Tidak ada yang bisa lari dariku. Iya. Kenapa kau membantu hantu itu? Itu bukan hantu. Itu adalah kakak monyet. Hah? Jadi itu adalah kakak monyet? Anak-anak harusnya tidur di rumah pada malam hari. Kenapa kau keluar dan menakuti orang seperti itu? Maafkan aku tidak bisa tidur. Jadi aku keluar untuk bermain. Kakak monyet, apa kau meminum ini? Iya, tadi aku haus. Jadi aku mengambil dari kulkas dan meminumnya. Kopi itu untuk orang dewasa. Anak-anak tidak akan bisa tidur jika meminumnya. Aku mengerti. Aku akan berhati-hati dengan apa yang aku minum mulai sekarang. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, kopi adalah minuman yang boleh diminum oleh orang dewasa. Karena jika anak-anak minum kopi, mereka tidak akan bisa tidur di malam hari. Dan itu tidak baik untuk kesehatan. Juga, teh dan minuman yang mengandung alkohol juga bukan untuk anak-anak. Kalian tidak boleh meminumnya ya. Tolong diingat itu. Bencana jatuh.
Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, ada yang melempar barang dari atas. Apa? Melempar barang? Jangan khawatir, kami akan segera ke sana. Sampah ada di mana-mana. Di mana dia? Oh. Nona Landak. Kepala polisi Labrador, akhir-akhir ini seseorang melempar sesuatu dari atas. Oh, Tolong cari pelakunya. Jangan khawatir. Tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Ayo ke sana. Berhenti! Jadi kau sedang menyiram tanaman. Tuan Gajah, berbahaya sekali meletakkan pot bunga di pagar balkon karena mereka mungkin bisa jatuh. Maaf. Aku akan memindahkan mereka sekarang. Sebelah sana, ayo. Hentikan yang kau lakukan. Oh, maafkan aku. Kau baru saja memainkan yoyo. Di mana tersangkanya? Kau sebaiknya melarikan diri jika aku menangkapmu. Itu menjijikan. Ini sangat menyenangkan. Di sana, ayo. Tidak ada orang di sini. Lihat ini. Ini adalah jejak kaki. Aneh sekali. Jejak kakinya berhenti di sini. Di mana tersangkanya bersembunyi? Polisi, kau tidak akan pernah menangkapku. Kau di sana? Oh, tidak, mereka menemukanku. Hei, berhenti! Jadi kaulah pelakunya. Aku juga akan membantu. Kami menangkapmu. Tidak mudah menangkapku. Itu saja untuk hari ini, teman-teman. Dia sangat keterlaluan. Jangan khawatir, dia tidak bisa kabur. Kenapa licin sekali? Ini sabun tangan. Tidak ada yang bisa lari dariku. Aku sangat menyesalinya.
Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, melemparkan barang-barang dari atas sangat berbahaya. Itu karena batu kecil pun bahkan bisa melukai seseorang saat jatuh dari tempat yang tinggi. Ingat ya, jangan pernah melempar barang dari tempat yang tinggi. Wuh! Siapa yang mengikutiku? Hei, berhenti! Oh tidak, Black Mamba berhasil lolos lagi. Kita harus menangkapnya sebelum dia menyakiti anak-anak yang lain. Akhirnya berhasil lolos dari polisi. Dah! Anak itu sendirian. Ini kesempatanku untuk membawanya. Enak sekali. Suara apa itu? Siapa itu? Aduh. Tuan Berang-Berang, ada sesuatu yang aneh di tumpukan tali itu. Biar kulihat. Nah, ini hanya tali biasa. Lihat. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Kemana perginya tali itu? Aku akan menangkapmu. Suara aneh lagi. Siapa yang mengikutiku? Ayah, bisa kau mengajariku lompat tali? Oh, baiklah. Lagi. Ayah, luar biasa. Ups, talinya terlalu licin. Nah, mari kita pergi bermain sepak bola. Aku akan menangkapmu kali ini. Kepala polisi lecet. Polisi. Tolong, ada yang mengikutiku. Apa? Jangan takut kelinci kecil, kami akan menjagamu. Ayo, kita periksa. Di sini tidak ada. Ini adalah jejak ular. Acuh. Apa ini? Ini adalah sisik Black Mamba. Ternyata mamba hitam yang mengikuti kelinci kecil. Itu dia lagi. Kali ini dia tidak akan lolos. Itu dia. Kelinci kecil, kami sudah melihat sekeliling. Tidak ada yang mengikutimu. Jangan khawatir, pulanglah ke rumah. Polisi tidak bisa menemukanku. Aku akan menangkapmu, nak. Ini jalan pulang yang lebih cepat. Tempat yang sempurna untuk menangkap anak itu. Jangan lari, kelinci kecil. Kau tidak bisa lari. Aku tidak berencana untuk kabur. Polisi. Kami sudah tahu siasatmu. Ini disebut memikat ular. Sudah ada cat semprotnya di tubuhmu. Kau tidak bisa lari. Kejar dia.
Kau di sini. Catnya berhenti di sini. Kenapa ada cahaya di sini? Lihat, itu Black Mamba. Mereka menemukanku. Hah, tidak ada yang bisa lari dariku. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, pergi keluar sendirian bisa berbahaya. Jika kau melihat seseorang mengikutimu, jangan panik. Tetaplah tenang dan segera lari ke tempat yang ramai dan minta bantuan. Ingat itu baik-baik ya.